Nongchap, i khublei ya phi ki media wa da pynlait por phi ne ka sngi wan phi ha kani ka jingyalang yong i kam ki tre truck. Tæ ni ka sngi man ka ka jingyalang pyllun yong ki malik truck waroh. Wa em hapoh Khasi Jaintia kiwa em hei jingyatoh wa kani kam khih kam khan yong i hapoh Jaintia Hills. Tæ ka jingyalang ni da chim ko da kawi ka jingmut da ka rai kawa da chim i ka rai wa ha ka 9 tarik dei ni wa kyntu ya waroh ki tre truck u wan ki ha ka jingyalang wow u ya thap vote. Ha ka 9 tarik em ka election u ya thap vote. Ki tre kari u ya jied ya ki nong yong president. Tæ hei jooh i por na ka liang yong ki malik da kyntu ki ya u president wa ne ka sngi ym em wan u ne heini. Ha ka sngi kawa khut u thap vote em kam wan u lada man u warim president yong i than em kam hi wow u mih u chakhmat wow ya contest u ya ka election. Ka contest election hi da chim i ka rai kawa uwi pa uwi u tre kari Khasi Jaintia yong i em ki ka hok ka wow thap vote. Tang kitu kiwa em truck kiwa yoh rah da ka RC hei pyrtuit la jong u tæ donhi u yoh u ya chim bynta ha ka ya thap vote. Hei jooh i por la katu lut le ya waroh ki tre kari ha katæ ka sngi sñiawbha ya mih wa u jied noh i ya u president wa thymme. Hei jingsakhiat ne ka sngi khut i u president yong ka Jaintia Hills Truck Owner, hynrei ym tip i na i daw wym ye u wan, ym em u wan u cheini. Tangwa da rah ba i ka final hi, u man ka ha ka 9 tarik, u man ka ka sngi ya thap vote i tre kari ya jied neibynta u president yong ki. Tæ ha kani ka sngi wa i wow pyntip toh du ki original RC donhi kiwa yoh u thap vote. Kitu kiwa rah da ki dastawit lane ki ya dai ya thied lam toh ki kari tre chnong tre thaw. Wat da ki tre chnong le bun kiwa leh chutia wa kari da dep dai thoh dastawit ki yoh tang thap vote, kitu ym chah i da leh leh. Ka liang yong i, i tre truck, ya ki candidate wow yaleh ya kani ka election, i e lad ba i kat wow yaleh leh lada kwah ki wow yaleh. Katæ donhi ka rai u ne ka sngi. I por toh u sdang ko nadooh 11 baje i step u sdang ka ya thap vote. Tæ hei jooh i por na ka liang president warim le man ka tu jur iwa ki polling agent yong u em kam u em hi kiwa na ka liang yong kiwi kiwi char u candidate em kam ki polling agent u check u pait hei jingyatoh wa ka kam election. Hei jooh i por wa kani ka election daw pyntip i cha ki bor sorkar hi le, wow khut hi le boi da ki bru sorkar wow pynlai ya kani ka election. U ya thap vote toh heini ha Ñiawmer. Bup heini jan. Heini ma. Heini. Ya ka thaw thap vote, bup ba i ha kani ka hall kawa man pynting i ne ka sngi. Kani toh ka hall yong ka Kur Phawa Siangchai. Wa em heini hapoh Ñiawmer. Ha ka jan toll gate.